Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi lur bersama saya sopirnya Wong Ponorogo di channelnya Duwiri. Oke lur, di kesempatan kali ini saya membawa sebuah mobil kesayangan atau mobil atau truk ya, truk klasiknya atau kesayangan yang dari Mas Dori Harsa yang dirawat sampai sekarang, sehingga truknya yaitu Colt 200 ini tetap utuh dan bisa muat barang-barang yang begitu berat, dan juga bisa dibawa untuk mengangkut barang sampai ke luar kota atau bahkan ke luar Jawa. Oke lur, gimana perjalanan saya membawa truk kesayangan dari Mas Dori Colt 200 ini ya, yang sangat dirawat oleh Mas Dori ini kesayangannya. Kita simak videonya berikut ini. Siap-siap ya lur ya, tapi kita review dulu gimana interiornya ya. Itu interiornya ya, ada dipasangi audio, mantep banget lur. Ada, kita masuk ke dalam ya lur ya, masuk ke dalam interiornya kayak gini lur, luar biasa banget lur, full audio lur ya. Itu juga ada marsupilami, ada boneka, ada wire, wah pokoknya jamin mantep ya lur ya. Dari luar juga lur sudah dipasangi lampu ya lur ya. Kalau kita hidupkan lampunya tuh lur, wih, ada lampu kolong, ada lampu blitnya juga, luar biasa banget lur pokoknya lur. Sudah mantep lur ini lur. Nah, ya kan mantep lur. Gimana, mantep kan lur untuk truknya Mas Dori, kesayangannya Mas Dori ini, truk tua yang dirawat ya oleh Mas Dori, kesayangannya, kesukaannya dari Mas Dori, makanya ini sangat dirawat oleh Mas Dori. Oke lur, kita set GPS-nya, kita menuju ke Tangerang. Nanti kita kalau selesai sampai Tangerang kita selesaikan, kalau enggak kita juga berhenti, kita sambung di episode part keduanya. Oke lur, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di channel Duwiri ya lur ya. Oke lur, kita hidupkan mesinnya. Wih, suaranya mesinnya lur, luar biasa lur, mantep lur. Oke lur, kita belok lur, mantep. Sudah kita set GPS-nya lur, kita menuju Tangerang ya lur ya, antar barang ini. Saya ini adalah sopirnya yang dipercaya untuk membawa truk ini lur. Jadi kalau bukan saya tidak boleh membawa truk ini lur. Ini spesial ya, truk spesial lur, lihat lur, ada blitnya juga lur, luar biasa lur, mantep lur. Wih, wipernya hidup lur, tidak hujan wiper hidup, mantep banget lur. Kita dengar, wis ada motor, hop, wais. Lihat tadi lur, kita crash dengan elem. Ada bus, wis, Avanza juga lur, aman. Bus, ada Panther. Oke lur, jalan lur, mantep banget lur. Pakai map RDS ya lur, ini map terbaru juga ini, pakai map RDS juga lur, luar biasa lur. Bajambrong, ini namanya Bajambrong lur ya. Unit yang saya bawa ini namanya Bajambrong lur. Luar biasa lur, walaupun tua tapi tetap dirawat oleh Mas Dori ya lur ya. Jadi mesinnya tetap sehat. Dari Serang kita menuju ke Tangerang lur ya. Semoga saja perjalanannya kita sampai di Tangerang. Kalau enggak nanti kita juga untuk berhenti dulu untuk kita lanjutkan di episode berikutnya. Lihat sini lur ya, lihat bener lihat sini lur, sama mantep lur, luar biasa lur, truknya lur.
Kita selfie sebentar lur di sini lur. Jambrong sebentar. Mantep lur, perjalanan kita lanjut lur. Kita melewati pintu tol lur. Coba kita coba Mbah Jambrong nanti lur ya. Terus Mbah Jambrong ini sudah kayak pesawat lur ya. Ada lampu-lampunya. Keren pokoknya Mbah Jambrong lur. Mantep lur, kita pindah jalur. Mantep lur. Mbah Jambrong memang luar biasa lur. Wah mesinnya lur. Suara mesinnya bener-bener luar biasa lur. Derek masih orisinil lur ya. Luar biasa banget lur. Mantep banget. Mas Dori memang merawatnya luar biasa banget. Luar biasa pokoknya lur. Ini hanya saya bisa membawa Mbah Jambrong ini lur. Lainnya tidak bisa karena yang mendapat izin cuma saya saja lur. Ini saya bawa ke Tangerang. Bawa barang berat ini ya. Warna berat ini lur ya. Mantep lur. Mantep banget. Kita melewati tol lur. Luar biasa banget lur. Mapnya RDS pakai Mbah Jambrong. Coba lur bisa uling nggak ya Mbah Jambrong? Ini banyak camper lur ya. Dari luar lur. Kalau uling lur, Mbah Jambrong bisa uling nggak? Bagus sekali lur ya. Bisa kita pakai suspensi supaya bisa uling Mbah Jambrong. Luar biasa lur. Terus dari atas lur. Terus luar biasa lur Mbah Jambrong. Tapi tenaga muda ini lur. Mbah Jambrong kasih jalan bisnya lur. Kasihan lur. Mantep banget. Luar biasa. Lampunya lur, klip lur. Luar ya lur. Luar biasa. Mbah Jambrong. Luar biasa. Luar biasa banget pokoknya lur. Tidak rugi kita saya membawa Mbah Jambrong ini lur. Napas kendaraan tua, napas nyaman, napas muda lur. Tidak rugi lur. Hanya saya saja ini yang bisa membawa Mbah Jambrong ini lur. Lihat lur, lampu blitnya lur, luar biasa lur. Luar biasa lur Mbah Jambrong lur. Kita lihat lur. Mantep lur Mbah Jambrong lur. Luar biasa lur Mbah Jambrong lur. Weh, tabrak sama canter lur. Luar biasa Mbah Jambrong. Karena ya taulah cc-nya cuma 100 lur PS, makanya nggak cepet-cepet amat kayak canter yang terbaru ini lur. Tapi nggak apa-apa, tapi nyaman lur. Bener nyaman, enak, detail luar biasa ini. Dari moodnya dari Mas Raihan Nur Hadi RTGT ya, ini mood terbaru dari RTGT lur ya, yang sudah saya rubah sendiri lur. Saya kasih boneka, saya kasih salon subwoofer dan sebagainya, saya kasih sendiri lur. Luar biasa Mbah Jambrong. Luar biasa banget lur. Istimewa Mbah Jambrong. Lampu-lampunya itu juga saya kasih sendiri ya, lampu kolong, lampu blue dan sebagainya itu saya kasih sendiri. Kita masih melintasi jalan tol lur ya, dari Serang menuju ke Tangerang ini lur. Luar biasa. Wah ada bocil juga lur ini lur, ditemani si bocil. Luar biasa lur. Ini Mbah Jambrong muatannya berat, makanya pelan-pelan lur, nggak bisa cepet kayak canter ini. Tapi kita nyaman bawanya lur. Nyaman banget. Luar biasa banget. Luar biasa. Pelatih tambah dengan mapnya map RDS luar biasa. RDS. Detail banget lur. Luar biasa. Trafficnya dari Mas dulu juga lur. Luar biasa. Kita ada di exit tol lur.
tol ya, isi tol Serang lur. Luar biasa kenternya ada apa ini lur. Kita menepi dulu di sini lur, istirahat napas tua ya lur ya, harus berhati-hati lur. Kita minggir di sini dulu lur, kita hidupkan asapnya lur. Kita menepi dulu lur. Perjalanan kita ke Serang, kita berhenti dulu untuk ngadem mesin dulu lur, karena mesinnya napas tua ya lur ya. Napas tua tidak begitu kuat kalau kita paksa terlalu. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan perjalanan ini. Sebelum sampai ke Serang kita lanjut ke besok ya, ke Tangerang kita lanjut ke besok di episode berikutnya besok lho ya. Simak terus video saya di channel beliau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.